الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله قوي أمين فبأنا آتيك به قبل فضل ربي ليبلو ما يشكر لنفسي Журналистлар бізге күзге кібік, чөнке журналистлар нәрсе ясса, кейін жәмәғатшілікті шыны оқиды, шыны біледі. Мақыра біз сізге зор үтлер мағылыңыз. Бегіректе мұна ислам үлкәсінде шекірекі өркәрдің бұл. Мұна ислам үлкәсінде сіз үнді проблеманы негізден үйренеп дүресетіп ясағыз, ол біздің ішінде Күмелігіне болмас еді, әдіметті бүгін жәмғәт үшін ол объектив мәрмәдің үлсе, жәмғәтті проблемалар азырақ болар. Шыңа көре, журналистларының мәжері оға бүйт мүгім. Журналистлар бізіне ешіра қаралашырға керек. Журналистлар бізіне сүкмәсінлерді ешіра қаралашырға түгін. Журналистлар бізіне білен ешіра қаралашып, біздің проблемаларыны іштедірек өлсінлер, әмінде біздің проблемалар пақында көбірек өлсінлер, біздің проблемалар пақында әмінде дүрес мәліметіне көбірек өлсінлер деп, ешіра қаралашыға керек, біз әр вақыт қашы. Біздің бүгін мүмкінде мәлімелі болды, ең медиа актив, социал жүркілерді, жүркілерді ең актив мүмкінде. Бұл біздің үшін жалпықлы. Ай муфти деген жаңа айырды біздің. Ай муфти. Эй муфти. Деген ясын қой. Сонда үсім тілі муфтіні бұл үйлерішті давам етерге, ашық тұлырға, бізге журналистарға, көбірек қызықлы мағымет алырға, ұмашасызға. Ол қажақта язып тұр, ұшақта бүдіне. Мені мәлі. Исмет үшті, Уәлиелді мәлі, Мисан еді, Мұхаммед Әйбәді кәсесінде шүгін, Ошқан әрәйінді ұшаққа қолымдан еді. Шынан сымен жазып шыққан едім. Өйлелді қазығат, Құсман қазығатке қой жолында білен келетке басқан ақшы болайын деп. Сен неге аны жазасың, неге кеген көл, қазір енді болай бұлға мәдіге сәге шәкірттай болай да, кеме де қазығаттаған да кеме ұшқарлайын деп, өзінше ұда бұға бітеген еді. Шықтан мәдіге сәлеге де шәкірттай келіп тұғалам. Жұмайын сағалан шық болсын еді, қар уақыт мұна. Yani materyal yazasın mı, indikten tema, kovuz bir papalı temalar da bula. Tige ise bu yakka, şabıtmayan temalar da bula. Bu vaxta da, jurnalistler kendine biz, biz işe bizden şeyimiz, onlar her vakit şulay, aşık bulularını silah kalır.